lau ao sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia. Fiafia e ofo ma faatalofa i le maimoaga a le tatou atunuu. Manuia le tausaga fou. Fiafia e faailoa foi i le maimoaga a le atunuu i lenei afiafi. Ia, lea ua amataina i lenei afiafi ia le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, o le faasoa a le aumatutua, ia, o tulatoa foi i le tatou atunuu. Manatu tatou polokalame mai le latou faasoa, atonu e aoao mai lo latou soifuaga, ia aua foi le faalogologo, ia o le faafofoga foi a le tatou atunuu, a ia sili ona taua i le tutupu ane o nai o tatou fanau aoga. Ia manatu o le a maua se faasoa i lenei afiafi. Fiafia e faailoa i le maimoaga a le tatou atunuu, afiafi nei, lea ua matou faatasi ma le susuga i le faifeau toeaina penisione malolo, o le susuga ia Faletoiuso ma le faletua ia Violina. Ia, lea la aumai le talaaga o lo laua soifua, e le gata amata mai lava i le taimi o laiti, taimi o galulue i le galuega, ia atonu e maua ai se fesoasoani i le maimoaga a le tatou atunuu. Soifua manuia lau susuga i le faifeau toeaina penisione malolo. Faafeiloai atu foi i lau susuga lea o lo o faatautaia lenei polokalama, ia aemaise le maimoa mai a Samoa i ona tupu ma ona ee, tamalii, ia tainane foi le paia o le Ekalesia, le aufaigaluega, ia e le gata i lea, ia pei lava ona i ai foi lenei itu o le tatou atunuu nei. Ia, o au, na ou oo la i Tutuila, ioe, ou fanau mai i ou matua, o le igoa o lou tina o See Talaluma, a o lou tina, oi a o lou tama o Usoagalelei. O talaaga o nai ou matua, ia, e i ai foi o latou pito i inei. Ioe. O le tama o lou tina, e tupuga atu i Safune. Ioe. Ia faapea o latou na sa fai ma sui o le Itu Asau e oo mai i inei i le aoga a le Ekalesia ina ua faatoa amata. Ia a o lou tama, ia, e i ai foi lona pito i inei i Upolu, i Solosolo, i le aiga o Pulepule. Ia o lona uiga, e le gata sa tutupu mai o latou pito i Manua, ia, ae i ai foi o latou pito i inei i Tutuila, ai, i Upolu ma Savaii. Ia o au lava ia, na ou fanau Tutuila ma ou ola ae ai. Sa aoga i aoga a le faifeau i le nuu lea o Fagaalu. Ia, faasolo mai lava aoga a le faifeau seia oo ina matua. Sa aoga foi i le Malo, amata mai lava i Fagaalu seia oo mai i aoga maualuluga le high school. Ia, tusa la o i ina na ou oo mai loa, o le vasega 10 na gata ai lau aoga i le high school i Tutuila. Ia ona ave loa lea o au i Hawaii e oo matua ou aoga ai. O Hawaii, ia na ou aoga i ina i le 65, 1965, 66, 67. Ou iu mai loa i le high school i Hawaii i le aoga o Leilehua. Ia, ou sau loa, alu atu si ou tina i lou faauuga fai mai, ta o i Samoa e maua ai le tonu. Ia, ae ma omai i Samoa, le umi ae musumusu mai lou tina ia te au, o le a ave oe i Upolu e faaaoga ai. Ioe. Ia ou te le i faapea na ou ita pe na... Ioe, i le 1967. O i ina la, ia, na aumai ai loa au faaaooga i Leulumoega, nofo tumau i ina i le Form 4, amata ai. Uma le Form 4, ia, alu i le Form 5, ia gata lau aoga i le Lower Fifth, ia, fai loa ma le suega ulufale i Malua. Ia, ua oso mai ai loa. Ia, ae sa ou aoga i, pei lava o E i ai le tama sa faiaoga i Malua i aso na, sa nofo i le Faatoia. Ioe. Ia o i ina sa aoao ai lava i le aoga, ia e le gata i lea, ia sa i ai foi faiaoga o sa ou masani ai, o lou aiga, ia sa i Faleula, ia o alu lava lea i matou ae i Malua i le 1969, tusa e toalima matou mai Leulumoega, ia ma le isi vaega sa avatu i tua e o atu e toe faaiu latou tausaga, ia le susuga ia Hini, ia, ia ma le susuga Utufua Naseri e alu atu i Kolisi Samoa. Ioe. Ia, ma nai Niue e toalua, na amata ai le matou tausaga. 1969, e le toatele nisi sa i Malua i lena vaitaimi, mo le 40 ma ona tupu. Ia, aoga mai lava lea i Malua, 1969, 69, 70, 71, 72, ae le iu Malua, ma faaipoipo loa ma lau teine lea sa maua i, ioe, ioe, sa maua i teine mai Tutuila, ia, sa foi. Ia, i se taimi foi talanoa atu ia i ona pito, ua i ai foi ona pito i inei, ioe, ma faaipoipo i le 1972. Ia, faauu maua i Malua i le faaiuga o le 72, masalo o Novema, sa fai ai iu ai. Ia ma o loa i Tutuila. O i ina la na valaaulia ai maua i le Ekalesia ma te vaai aoaoga kerisiano. Ia sa fai maua ma ofisa o aoga kerisiano. Ia o au sa i ai foi i Tutuila, na te vaaia Tutuila atoa ma Manua. Mea o tau aoga e aofia ai tupulaga, auatama, auateine, aoga Aso Sa, ia ma autalavou. Vaega ia e fa sa i lalo o le faamalu o le Ofisa o Aoga Kerisiano. Ia ae sa tofia isi vaega a le matou vaega e galulue solo i inei i Upolu, Savaii ma tua i Falealili. Ia, o i ina la, le 1973, e 1973, ae te i ua oo ia Me i le 1974, valaaulia maua i le nuu lea o Vailoa, Vailoa Tai, i le 1974 ia Me. Ia o ma galulue mai ai lava lea, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, ia, faasolo mai ai lava, sau ai lava lea, sau ai lava seia oo mai. Aua la na ou taua ia tausaga, leaga e i ai E i ai mea sa tupu i totonu, a, pei o le 1980, na o ese ai Tutuila ma Manua mai le Ekalesia Samoa. Ia, sa ou i ai foi i lena aso mulimuli mai, ia seia oo lava, e ese le manaia o tala o lena vaitaimi. Ae se i ou toe foi lava i tua i mea sa aoga mai ai i Leulumoega, e le i faigofie. Na ou sau, ou te le iloa a ese niu. Ioe. Le gata i lena, ou te le iloa fai maumaga. A o mea na sa fai, na o aoaoina ai lou olaga, tauivi i mea faigata. Tauivi i mea faigata. Sau foi Malua, aua o Leulumoega pei sa tau malosi ai le mea lena o le pule faafaaiu aso. A fai mai lava tama matua, Sole, fia inu se vai mai le lagi. O lona uiga, o le tausaga muamua i luga, a o le tausaga lua i lalo i le melei. Ia mea sa fai i na aso e le i faigofie. O le uiga o lau tala, sa ou sau ai i lena taimi o tauivi mai olaga fita. Ou te le iloa fai se maumaga, ou te le iloa foi amo se avega. A amo, ia pei o le amo a le fafafine, le amo e tau taofi i luga le mea. Ia ua faifai, ua mafai ona ou ae niu, ua mafai ona amo le avega, ua mafai ona fai le maumaga. E sau i Malua, o so o se galuega lava e fai mai. A fai mai, a sasa le vao, ia, sasa. 3 ia 1, ia, 3, 2, 3, ia koe 1. Mai, ia kui le gaifi. Faku le gaifi, ae siva i autafa mea kama sa fai ngā se sole oe. Ka ilo pe kou oo i ai ngā koe ngā, leai a. Ia ae siva taamilo ai e faatu le gaifi i lo gakou. Ia ae siva ia. Aso faigata. Ia e le galo ai la nai faiaoga sa i ai. O lau faiaoga faapitoa lava e le matautia le leaga o le olaga, o Lale. Ae le gata i le leaga, a o lau uo. Ioe, o lau uo, toetoe ae leai se mea e le taua mai e lale ia te au. Ae fai mai a ma o i lea mea, ma o. Aua o le tagata e malosi tele mo le fagota. A ma o ma le kili, togi i tai, ia alu ae aumai le i'a, ia ia ma o lea mea, vaai po o fea e nofo ai le teine lale. Faamolemole lava lau susuga i le faifeau toeaina penisione malolo. Lea na e taua foi ia le soifuaga na feagai ai foi ma aoaoga i Tutuila. Taua ia o le vala lea i le faalogologo foi a fanau i nei Upolu, tulou ia le faafofogaaga a le atunuu. E mafai ona tau faapulapula mai le vala lea i le soifuaga i le aoaoina i totonu o Tutuila. Faamolemole. Ia, sa ola ai foi i le amataga o aoga pei ona i ai tatou. Ioe. Aso na a o le i fafaga aoga e le Malo pei ona i ai aso nei. O aso na, ia, e faamama lava le popo a le tamaitiiti ia ma alu mai e vaai se isi o latou masaga meaai e ai toalua ai i le aoga, mea tau aoga. A o le aoga, ia, e le faigofie aua e o e tauao le Igilisi. O le Samoa ia ma le faa-Samoa, e lelei lava le faa-Samoa aua sa masalo pe 5 i le 6 auga faifeau ou amata mai ai sa i le matou nuu gaoaoa i le Gagana Samoa. Ia, e le gata la i le tele o mataupu Tusi Paia, a o mataupu tau i le lalolagi, ia ma le gagana tatou. Ia, ua sau foi la le aoga palagi, ia ua tau ao ai nai gagu foi ia, pei na faigofie ai lea ona fesootai le gata i aoga maualuga uma elementary, ia tosoa atu lava i luga e junior high school, uma junior high school oo atu i high school, ia atu agai i Hawaii high school i luga, ia sau loa i inei i Upolu i le kolisi, ioe, e vaai le kolisi. E faafefea lou vaaiga o aoga a le Ekalesia? Le uiga lena o le fesili. Oi, o aoga a le Ekalesia, e pei o... Aua ou te le i faiaoga i le Ekalesia. Ioe, na ona ou aoga ai. Manaia aoga. Sa o A foi. ia tulaga foi ia i... Na fai ni aoga a faifeau i ia aso? Oka, le mafai ona misi. Ta te alu i le aoga palagi, uma le aoga palagi, sau, alu i le aoga Samoa. Uma le aoga Samoa, ia, toe alu e aoga i le aiga i le tama ma le tina e ao alala e fai le saka o le isi aso. Ioe. Aoga sa i ai i ina. Mautinoa lava o le tou vaitau le e i ai ia vaega foi o aoga tusimaa pe tau sao lau ia Sa tau. i ai tama foi e faapea e EFKS ia tusi le peni o le maa faapea ia tusi. A uma, uma lena mataupu, ia ave togi e le faiaoga, toe aumai toe solo, toe fai le isi mataupu. Ia e pule lava la le faiaoga pe fia mataupu i le aso. A tele lava mataupu, ua umi foi le aoga. Ioe, a tau leai ni mataupu, ia ua vave foi ona malolo. Ioe. Mea sa i ai a o le papa tusimaa lava sa i ai, e fou ia mea o api, Ia, ua sau ai nei aso ua faaaoga mo mea o laptop a tamaiti, ka vaai atu i faiga tupulaga. Masalo o outou o le tausaga lenei o le tausaga o le tekonolosi. Malie lava. A o matou, tausaga o Stone Age e amata mai. A lea ua oo mai nei, e le gata o le area technology lea ua i ai outou, a o vaitausaga foi o le McDonald. Ioe, e pei o matou, o le ulu lava sa ai anapo, ia, a fifi faalelei ave nei i le aoga, toe o mea ae ananafi, ia toe fafaga lelei nei, ia, na ai le ulu fafaga pe fatolu ona fafaga a o la e ai lava. Manaia. Manatu o lea foi ua faafofoga ia le atunuu le manaia foi o le faasoa i le ta polokalame. Lea na oo lau saunoaga tama i le vaitaimi lea na o ese ai ia Tutuila mai lalo o le faamalu a le EFKS. Fai ona aumai ai lau faasoa i le vaitau lea faamolemole. Ia, ou te tau malamalama aua pei lava ona faaali atu, o lau te ola i lena vaitaimi. E le i ni mea taumate ma ni mea aumai e nisi. Ae sa ou vaai tino i ai, faalogo, ia faalogo. O le o ese, o le o ese Tutuila, ioe, e le se mea na faafaveta. O le mea ua leva ona moomia, sa aumai foi, sa i ai misionare sa faamauina mea na, a i ai le misionare i Tutuila e tau o misionare Nimese. O Numese sa ona vaaia mo mea o le faletusi. O ia la na sa toe faamanatu. Ia, na tupu ai lava lea o le manatu o Tutuila, e sao, aua foi e le fetaui Malo. O Tutuila la e ola latou i aga faa-Amerika, la e ola foi latou ma faaaoga tupe a Amerika. Ia, o i inei, o lea e soifua i le olaga faa-Niu Sila, ia ae sa ola mai faa-Peretania. Ia le gata i lena, o lea foi ua fai le Malo, ua i ai foi le latou tupe. Ia, e sao lava isi faamatalaga foi ia sa fai, ae le o mea moni na na tutupu. Pei o tala a nisi fai mai, ua faameo Tutuila, ua tele le tupe e sau i inei i le Ekalesia i inei. Taimi tonu lava lena o lea e fai le fale fogafale ono. Ua tele le tupe e sau i inei i Upolu, ua atiae le tele o mea i inei, ae leai ni mea e atiae i Tutuila. E pei la o manatu foi ia, ae leai ni mea moni, o mea sa tutupu. Ia, o le 1980, ina ua atoa le fia 150 tausaga o le Ekalesia, ona manatu ai lea e faamanatu le taunuu mai o le lotu ia, i le 1980. Ia, o le fono la lena, lea na tuu e fai i o i Sapani. Ia, sa ou sau ai foi. O mulimuli mai ai i le au toeaiina, a o le taimi lena o au la e faifeau. Le 1980. Ia, ou sau ai lava. E le gata la tau i ai molimau, a o au foi, pei sa fai au ma recorder. Sa aumai lava lau laau tape recorder ou te record faagagāina tala o le fono ma ia ma totonu oo mai loa lea. A ua uma lena ona omai o isi savali muamua, o le tali, o e mafaufau, lua, o e mafaufau. O le lona tolu la lea na omai ai le au toeaiina e tau sao. Ia omai loa lea faaleo le nai toeaiina na i ai na matutua. Ae sa, o le fofoga o le savali sa i ai, o Enoka Alesana. Enoka o le uso o Tofilau. Ia matou la na omai loa api i ina i Lalomalava. Ia, fai loa i ina le lotu, o sauni i o, o lotu i le Aso Sa, matou lotu i ina e E iloa po o i ai ni tala tusitusia le mea uiga ese sa tupu i le Aso Sa o le Faamagatuga Sapapalii. To le mafuie. Ai le o moli i totonu o le falesa sole. Moli tautau. A o le taimi na, o la e taitai le sauniga e tuau. Ioe. Ia e lua ae lava moli i luga o la e, a, peitai ane, leai se mea na malepe a le falesa, leai foi se moli na pau pe tae. Ae o le mea lena ta te vaai ai, a, lulu o le falesa ma le tege le Ia, o le mea la lena sa tupu. A o le faaofi loa lea faaulufale le matou savali, fai loa lea o le tala a Enoka, o Tutuila ma Manua, ua omai e tau atu i le mamalu o le Ekalesia o le a o e tutoatasi. Ia, ia, tofi loa lea o le tagata e fai maia le tali a le Ekalesia. Ae tofi mai, se o le ula leaga lea na teutupe i na aso. Ai foi o, o le teutupe, ai foi, Tuitufuga ea po o ai le igoa o le tagata. Tuitufuga. A, lea sa fai poka malie lava foi i na aso. Ia aumai lava ana poka ma malie ai lava. Ia o le tagata la lena na tali maia e le savali. Ma tuumuli mai loa matou toe o i le matou api. Ia, sauni i le isi aso e o ai e tatala le unveil le maa lea sa i luma o Sapapalii. A, ia, o le tatalaga lena o le maa le isi mea manaia foi, o le saunoaga a le Malietoa Tanumafili. Ioe, a na tatala na fai mai loa, ia, mea matautia ua faia e le Atua mo i tatou, lea ua faatu le maa e faailoa ai le 150 tausaga. A o le 150 foi lea ua iloa ai, ua tupu ma ola le Ekalesia. A, o le mea lea, Tutuila ma Manua, omai gao, omai gao o le faailoga lea ua ola le Ekalesia. O i ina o ma le manuia, ae a outou finagalo e toe foi mai, toe omai. Ia lea e alu ai lava e oo mai aso nei. Ua manuia le Ekalesia, o atu loa Tutuila. O le faavae lava lea, e le i suia se faavae. O le faavae lava lea e tasi o le EFKS, o atu ai loa fau ai le faavae. Pau lava le mea na sui, na o le igoa Amerika sa tuu i totonu. Lea la e Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa. Pau lava lena o le mea na tuu ai i totonu. A o mea uma lava o le faavae lava lea e tasi lea e alu ai. Ia, pau lava le mea o lea i le amataga o le tusi lea faavae a Tutuila, o i matou nei, e le mafai ona o ese ma le faatuatuaga a le Ekalesia. Ia o la e ave uma ai lava, o matou omai mo le faalauteleina. Ia, tofi loa lea, o Tutuila ma Manua, ia, fai le fono, vaevae ia komiti, vaevae ia pulega a Matagaluega. Ia te i lea ua talosaga, fai mai, alu se savali i Hawaii ma Amerika, tama fanau o i ai i o, e na ola ae i Tutuila, omai e fai le Ekalesia. Ia, omai lava lea fai. Ia o lea ta te fiafia e oo mai i le taimi lenei, o la e tausi le va fealoaloai ma le fealofani o tatou tagata. Pau o le mea na talosaga mai i le taimi lena i le amataga, faamolemole, ua lava le matou o ese, ae faaaoga malua e fai ma kolisi e aooga mai ai tagata Tutuila ma Manua, supply atua le aufaigaluega. Ia ae te i ua tali atu nei, e a outou o ese, o e sue se tou eka, a kolisi e. Ia o lea la, o le taimi nei, ia la ua manaia lava. O ka vaai ua i ai nisi tama na iu i Kanana, o lea foi ua faaaoga i ai. Faapena foi o ia, o isi tagata na iu i Malua, ia o la e faaaoga. Ia, e le o toe toatele nisi na iu malua o galulue i nei i Tutuila. Ia masalo pe ailoga toe atoa se toasefulu matou o totoe nai toeaiina. Ia, tala atu lena tulaga o aoga ma le mea ua oo i ai. A o tou ita i aoao ia mai o. Taua ia o le vaega lea ua oo ai le ta faasoa lau susuga i le faifeau toeaina penisione malolo. O lea foi e o lea foi e faaauauina ia le soifua aoaoina o alo ma fanau o le Ekalesia, e le gata o lena foi itu o le vai, ia a o i inei foi i le Ekalesia i Upolu nei. Ae taua ia o sau saunoaga faatama penisione malolo, ia aoga i le faalogologo a fanau a le Ekalesia. Ne i mea ane ua aoaoina i le Kanana Fou, ia ona faapea lea ua leaga. Ne i aoaoina foi i le tulou lava ia kolisi faafaifeau, ne i faapea foi ua aoga i Malua ona faapea lea ua ese. Ae ese le manaia o lau saunoaga, e tusa le auauna i le la foi itu o le vai, ia ma i inei foi i le itu o le galuega. Ioe, e tutusa aua e ia te au lava ia, o le Atua e tasi lea tatou te taumafai i ai. Malie. E, tatou o le autau filifilia mo le faamoemoe ia faaolaina le lalolagi. Ia o tatou la o le autau a Keriso. Ioe, o lo o tatou tau nei i le taua, e gata i mea tutupu i le olaga, a o isi talitonuga e fou mai, ia ae sili ona faafetai, tatou te le o vaai i nisi o omai fata mai puta, o isi e omai aumai manuti e aumai ia Hindu, ia faasolo mai lava. Ia vagana nai isi aulotu ia o lea e tatou te taumafai i ai, a o la e taumafai mai foi latou. E a, pei o le aso Fitu, aua leaga e talitonu, ia faapena foi le mamoga, a, fai mai e tutusa tatou Iesu ae ese lava le latou Iesu lea e musu e tautele mai, ia ma le tatou Iesu lea tatou te inaina i ai. A o le Keriso lava e tasi lea e taumafai ai. Ioe, e ese le manaia o mea o lo o tatou galulue ai. Ae te fiafia lava ita, aua leaga o le mea lea e tatou te tausinio i ai e tusa ma le tatou galuega, ia oo uma tagata i le ola e faavavau. A, tatou uma e fia oo i le ola e faavavau. Ioe. A oti la le tagata ae le i iloa le mea e alu i ai, maumau le olaga sole. Maumau le ola pe a le iloa le mea e alu i ai. Ioe. O ka ita ia e, aua e, o au talitonu o le ola e faavavau, e le se mea e sue ai i talaatu o le tuugamau. E maua nei lava. Ua uma ona aoao mai Keriso ia tatou, tatou te maua le ola e faavavau. Ae ona o tatou lava ia, tatou te fia ola umi, e vaavaai i mea matagofie o le olaga ma pai mai. Talu ai upu a lenei tama o Tavita, a na tusia i lana Salamo e 34, fai mai, Fanau e, inā omaia, ou te aʻoaʻo atu ia te outou, ia mata'u i le Alii. Aua ne i tautala lou laulauafaiva i upu leaga, aua foi ne i tautala lou gutu i mea faaoleole. Aua, o ai ea le tagata ua manao i le ola ma ua loto ia tele ona aso ia iloa ai e ia mea lelei? Ia o ai se le manao i ai? Tatou te mananao uma i ai. O au, o lea ua 77 tausaga. Ou te tatalo lava i le Atua, le Atua e, afai ua au tausaga o Mose e 120, ia au atu foi tausaga o Faletoi e 120. Vai, ia la ou te galue fiafia ai lava. Talosia ia tali fiafia le Atua i lou manao. Ia, ia, masalo o outou na, Ai e au tai 300 tausaga o lotou olaga pei o le fanau a. E le i ai a Lameko ma, ha. Ae le amataga, ha. Malo lava faafetai tama mo le faasoa matagofie. Ae upu muamua le ta pese. Oi, pese. E malua fou e mapapauta pipi ma malua se i taga'i ane ia i vaea e ua ufiti ai loi mata e fesili atu atu ia i Avele po ua mafua ea i se a le lupe saolo i vai limau a sauni folau mo Niu Sila i tama e o le lupe aiga i le lamo tatou e faafia i le mamalu ma le paia i Roma fou i le nofoaga aoaoina i le malamalama. Faafofoga manino ia le tatou atunuu, faasoa matagofie le susuga i le faifeau toeaina penisione, ia pei ona faasoa i lenei afiafi. Manatu foi ua oa ma tamaoaiga, maua foi ma faatupu ia moegaluaga, aua lava ia savaliga a le tatou atunuu aemaise o tatou Ekalesia i le amataga o lenei tausaga. Ia ae matou te faaleoina le agaga faafetai lau susuga i le faifeau toeaina penisione, ia aemaise foi o le faasoa a le tatou tina. Ia tulou lava lau susuga i le faletua, manatu lava o lea ua fai ma oso le maimoaga a le tatou atunuu, ia aemaise o tatou Ekalesia, ia ae sili ona taua faalogologo mai a alo ma fanau o le tatou atunuu. Maua pea le lua soifua. Faafetai. A o faaauauina ai pea le tautuaina o le Ekalesia, ia i lena foi ituvai, ia matou tatalo e faaauauina ia faamanuiaga a le Atua i lo oulua soifua, maua foi le malosi fou, mafaufau, aemaise foi o le tino ma le agaga, ia e faaaogaina ai pea lo oulua soifua e le Atua, maua foi so matou malosi, ia e faaauauina ai pea ia galuega a le tatou Ekalesia. Ia, ae manuia tele ia faasausauga a le tatou atunuu i lenei afiafi. Faafetai tele i tatou lagolago autu o lo o mafai ona auina atu le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Tatou toe feiloai foi i le Aso Gafua muamua, tulitao mai le sosooga o le tatou polokalame. Lea o le a aumai le faasoa a le susuga i le faletua ia Vitolina, ia, e pei ona silasila mai i lenei afiafi, ia, aua lava ia le maimoaga a le tatou atunuu. Manuia lenei afiafi, tofa soifua. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso ta'itasi, aua ne i e misia.